Ал салауатты қоғам қалыптастыруда блогерлердің ықпалы зор. Сондықтан авторлық контентті жасаушы блогерлер әлеметтік маңызды посттар жариялар алдында жауапкершілікті сезінуі тиіс. Тілшілерімізге берген сұхбатында Әзірбайжанда Культура Плюс телеарнасының бас редакторы Тофик Абасов осында пікірін білдірді. Астанада өтіп жатқан Қазақстан Халқы Ассамблеясының медиа форумының алғашқы панельдік сессиясында осы тақырыпқа арналған болатын. Бірнеше елден келген белді сарапшылар қоғамдағы мәдениеттің қалыптасуында блогерлер мен ғаламтор желісінің әсерін талқылады. Бүгінгі таңда бір блогердің аудиториясы кейде ең көп оқылатын газеттің тиражынан асып түседі. Сондықтан бұл топты адастырмай, әлеметке кері әсер етпейтінде етіп, соңынан ерте білу маңызды дейді мамандар. Главный принцип, которым должен руководствоваться человек. Ең басты ұстаным кесірін тигізбеу, өйткені ойынды жазу қиын емес, ал одан кейін пікірдің дұрыстығын дәлелдеу маңызды. Бұл саланың күші күн санап артып келеді. Нақтылық пен шындықты басты орынға қойып, өз аудиторияңды жинағаннан кейін дұрыс бағыт көрсету керек.